Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Abang Eko Channel. Kami pada hari ini akan mengetes mesin pesanan dari Jawa Barat. Mari kita lihat prosesnya bersama. Jangan lupa di subscribe. Setelah tungkunya panas, langsung saja kita isi gula seperti yang ada di video. Arum manisnya langsung nyembur, hasilnya sangat kering dan padat. Silahkan tonton prosesnya sampai selesai. Jika ingin sharing-sharing, silahkan hubungi di nomor WA kami di 081337708889. Langsung saja bosku, langsung ditelepon, langsung di WhatsApp. Insya Allah kami free 24 jam. Terima kasih.